Tá néo ládan matín seo bheith ar móthir agus an lá dearnach chuireocht tús le himachtaí ri 2010 ar an gathúa a Gunamara moch maidne nómh. Bhí sam mar ré lena fan chuneach. Tá masú leis, bebís crackan, sure. Tá masúla go ré mar bhí mid a ré gúnaí. Timppla techt gachard. Smálum san gcuilge, smálum riocht agus becheart go mocht ní smó daoine tháineanna seo mála an gcuilge, má gcuilge an teanga an tír seo. Spráig an gcuilge tríd an tír agus cúis an mairí as an labba galúir maidin. Hosí muint amach ní híló hen méilferste lemuid ar ein siad an blú chun é dún an bhí bailile clí agus choláid eile beo ar an gúsa. Tá bhí 1,600 km ar gceist cú chun é déag agus na mílte duine ag gcuir. Ní se a tofsin, bhí sé straight roads a níor se a tofsin, Tá bra achlaí seo go mar. Bháin na tanna bheas agus bhí sé an cruúa 8 mar ché blin eile. Tris sé ceann scríbe caitheis na gaiileh a shrise a chhlachadar páirt I brád mhór an le. Well le hosa mé ag na forbaige ní lisam cé go fád is atá déanta amanis tá tréachta hééis an íireacht. Agus ag deide le chamach tachtreacht speisialta ó uachtarrán na héidan a bhí stig sa bhatín ó hasach an ratha. Is túair dócha sé seo go thabhaí na teanga, in aineoin na neachreaí ar fad atá ag brúr an Ghaeilge, tá grada manis an teanga nar a bhící ó bunaíú an stát. Fiú treis sin méid sin bóthir áfach ag deire an le, bhí fuineh an fós don rince.